Séés najíní deʼ naashaa, yóokee'dzíí deʼ naashaa, tsa'á naaléí bikeʼ. And welcome back to Bee'dééł Iní, the Navajo Cultural Arts Language Series. Today we're going to be introduced to a song about our Navajo mountains, a song that complements our teachings of our Navajo basket. Before we get started, we're going to go through some pronunciation exercise on how to pronounce six of our Navajo sacred mountains. Séés najíní deʼ naashaa, yóokee'dzíí. Sisnaajini, Blanca Peak. Sisnaajini. Tsoodził, Mount Taylor. Tsoodził. Dook'o'isłííd, San Francisco Peak. Dook'o'isłííd. Dibenitsaa, Mount Hesperus. Dibenitsaa. Dził Na'oodiłii, Huerfano Mesa. Dził Na'oodiłii. Dził Ch'óol I'ih, Gobernator Knob. Dził Ch'óol I'ih. Séés najíní deʼ naashaa, yóokee'dzíí. Díjí Sindabá dahoodiitą́ł. Ts'á bee naashch'ą́ąhgíí éí láá bee dahoodiitą́ł. Díí ts'á éí hajínéí dóó k'os yishtíí dóó nááts'íílid bee naashch'ąąhjíní. Ó, Dził Diyinii baa dahoodiitą́ł. Dził Diyinii ła' haadaalye. Sisnaajini dóó Tsoodził dóó Dook'o'isłíí dóó Dibenitsaa dóó Dził Na'oodiłii dóó Dził Ch'óol I'ih daalye. Sa'á nagéí dóó bik'eh hózhǫ́ǫ́ ałdóó bee dahoodiitą́ł. Ó, Dził Naant'áá át'éjíní. Heilá sin ła' yéí hósin. Zhí éí sin ła' bee hósin. Bíighah dahoodiitą́ł. Séés najíní deʼ naashaa, yóokee'dzíí. Séés najíní deʼ naashaa, yóokee'dzíí deʼ naashaa, tsa'á naaléí bik'eh hózhǫ́ǫ́, Dził Naant'ówíí deʼ naashóówíí, Sisnaajini deʼ naashaa, Tsoodziłíí deʼ naashaa, Doot'izhii'dzíí deʼ naashaa, tsa'á naaléí bik'eh hózhǫ́ǫ́, Dził Naant'ówíí deʼ naashóówíí, Tsoodził deʼ naashaa, Dook'o'isłíí deʼ naashaa, Dííchiłii'dzíí deʼ naashaa, tsa'á naaléí bik'eh hózhǫ́ǫ́, Dził Naant'ówíí deʼ naashóówíí, Dook'o'isłíí deʼ naashaa, Dibenitsaa deʼ naashaa, Baashinii'dzíí deʼ naashaa, tsa'á naaléí bik'eh hózhǫ́ǫ́, Dził Naant'ówíí deʼ naashóówíí, Dibenitsaa deʼ naashaa, Dził Na'oodiłii deʼ naashaa, Yódidzíí deʼ naashaa, tsa'á naaléí bik'eh hózhǫ́ǫ́, Dził Naant'ówíí deʼ naashóówíí, Dził Na'oodiłii deʼ naashaa, Dził Ch'óol I'ih deʼ naashaa, Nit'izhii'dzíí deʼ naashaa, tsa'á naaléí bik'eh hózhǫ́ǫ́, Dził Naant'ówíí deʼ naashóówíí, Dził Ch'óol I'ih deʼ naashaa. Yá'át'ééh sha'áłchíní k'ad éí yáá nánahídadeeshkił. Díí sin lá ha'át'íí yaa háłneʼ. Díí sin Dził Diyinígíí biyiʼ daawójí. Ó, Dził diiyínígíí biyi' dawíjí. Sa'á naagh'éí bik'ehózhǫ́ǫ́ ha'át'íílá óolyé. Jó hina'éí dóó asá nádleehé bitiin át'éejiní. Bik'ehgo dahíníiʼ ná. Ó, jó hina'éí dóó asá nádleehé bitiin át'éejiní. Bik'ehgo dahíníiʼ ná. Dził nanít'álá ha'át'íí óolyé. Dinék'ehjígo dził t'áá ałtso. Naat'áanii danilį́įgo baa ntsáhákees. Ó, dinék'ehjígo dził t'áá ałtso naat'áanii danilį́įgo baa nitsáhákees. Dził diyinii haadaalyé. Sisnaajinii tsoo dził dóók'o'oslį́ dibénitsaa dził na'oodílį́ dóó dził ch'óol'į́. Ó, sisnaajinii tsoo dził dóók'o'oslį́ dibénitsaa dził na'oodílį́ dóó dził ch'óol'į́ adaalyé. Ahééhe', thank you for joining us. Tune in next Wednesday for the next segment of Be'edeil Iní. See you next Wednesday. Dóók'o'oslį́.